Warahmatullahi wabarakatuhu. Toi deki, mui deki ere Baluhali kemottu homodde, Baluhali kemor maze mui eccóm de, ibá deki second time. Foillar matta aiccilam, añárar borokottu añí deki aiyare ere maincóre fondilla gori boro boro gormene añárar maa boindore rape goijje, zor gorai diye, inor halot añára ekkán report bair goijji goto haftar maze, ya deki aiccí de ibá tara situation fondilla gori añára iyanore bodoli faijjí. Tarar halot ibáre, tarare improve gora foribo, tarar halot ere dohot dohota, beggune so onora ere deki iyan Baluhali camp, ere zor dile aibde ar 2 hafta bade loti zore boiyare ói aibo. Ei manúic inor halot dekí beggune bafi so, beci iyan, beci serious condition tarar ehón deha zadde iyan. Toi deki ere 15,000 ottu 20,000 foijjonto manúic asé, hoicca fuain, hoicca miyala fuain, gura gura fuain. Toi ei manúic inolla añárattu beci zorurot, añárar koumore develop gora foribo de iyanor maze ei manúic in deki ki buli hoile sahan naharot fori zaibo. Ei manúic inore zodi añára zodi protection di no fari de óite, añára zodi Rohingyar ham gori hoile Rohingyar to hámaka manúic inolla situation bodolibolla añárattu government okkolore pressure diya foribo, government okkolore añárattu lobby gora foribo. Ki buli hoile mainly itarar halot, itara hana lona no fadde bout manúic asé ere. Ar deki ere goromolla ekkán deki zuzukor halot, jahannamot dila beci gorom in hoibar nai, ere 5 minit tiyaile manúic uggwá direct ada sodo ói zagói. Ehón mor halot uddán dilla iyan tiyai de ere. Beci hoile beci gorom. Toi ar tarar zagagan beci tight, tar deki fani, health care, taralla hono thik nai. Toi iyan situation improve óibolla añára beggunottu kucíc gora foribo. Mor torfottu ekkán beci request, Rohingyar organization, Rohingyalla zentara bafe, Rohingyalla halotore bodolibálla zentara bafe, tarattu, tarar government okkolore hámaka ei Rohingya refugee situation, zennun niki especially 80,000 adde 1 lakor maze aiccé, hotte after October 9, 2016 bade, October 9, 2016 bade ze manúic, ei manúic inor halot ganor, itara, ei manúic inolla añárattu priority kiya gora foribo, kiyólla itara ere mentally bout manúic effect ói giyói, tarar bafore zor gorai diye, tarar boinore rape goijje, toi in beci beci deki terrific, horrible stories okkol tara. Toi endilla halot, tarar halot endilla, tarar tákar halot endilla, ar fonnai fori no fare fuaingin, ar deki endilla halot. Toi iyanore añárattu beci prioritize gori international advocacy maze iyan beci important. Rohingya zentara koumolla gorer, tarattu iyanore, ei tarar situation gorer ki refugee situation or maze priority improve goribolla bafa foribo, antole ei manúic gin belainna fori zaibo, misuse fori zaibo. Toi ei manúic gin deki beci deki oinno horam maincor átot fori zaile goi añárar koumtiyalla ekkán beci luksan óibo, koumtiyalla ekkán bonnami óibo, iyanor ekkán añára beci dorai. Toi yátolla buli onora beggune ze manúic ginor halot gan keéngori añára bodolai faijjum, hontarar loi añára ham gori faijjum. Toi zentara onorattu ze contact asé, contact inor loi deki kucíc gori hámaka iyanore raise goro, incállah onora goriba buli aca gori. In onorar maa boinain, añára zen aiccí Arkanottu, tara yó Arkanottu aiccé de, toi tara hono aijja hono háito no fadde no, loito no fadde no, tarare Bormar government-e Arkanot tái no farfan gori félaiye. Báiyore zor gorai diye, bafore zor gorai diye, gura fuaindore oinot mela diye, toi endilla halot. Boinaindore rape goijje, toi beca beci ferecanir history, stories okkol tuñí ere funiba de ei zaga iyanot aile. Toi yátolla incállah tarare deki tuñí, tarar situation ganore bodolibolla beggune incállah kucíc goribo buli aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.